Mơ̆ng anai kâo bơni abih bang mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang. Mơnit anai gơmơi kâo tơbiă rai pơ rơngiao, yua dah hăng tơlơi ruă ruê. Kâo hmâo bưp, hiăp tơm hăng ayŏng adơi mĕt wa, dŏ čar tač rơngiao dih mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai Yuan iâu anŭn băn khoăn nghi vấn kơ tơlơi hơdip kơ ta. Yua hơget lĕ kâo kiăng ruă ruê kơ tơlơi anai. Mă mơ̆ng tơlơi anai ta ñu ƀu thâo jing bruă lĕ kăn thâo krăn kơ tơlơi hơdip ta lơi mĕt wa. Anŭn đa đa mơnuih ta đa hơdip anŭn, pơmĭn yua hơdip yua kơ arăng đôč yơh. Ta krŭ yơh ñu lĕ, ta ngă yơh. Ai arăng krao brơi kơ ta ñu lĕ. Ih ƀuh. Sa ta ƀuh. Pơ ta hơdip hơdip yua kơ arăng hă, ƀôdah hơdip yua kơ ta, mrô sa dua anŭn. Arăng hơdip čang krư̆ hă. Tơ kơ hmâo ruă ruê lu wơ̆t ayŏng adơi mĕt wa. Mi ƀu hmâo dŏ sang krư̆ hăng ta ôh. Prăng kăn dŏ sang krư̆ hăng ta lơi, ta pô dŏ sang krư̆, ta pô ră čăm ƀing, ta pô ră mă lŏn. Anŭn yơh tơlơi Yuan iâu vị trí ta pô ta dŏ hlơi. Pơdah ta ƀu kiăng pơmĭn ôh, ta ƀu kiăng ngă ôh. Ta lĕ kâo đaŏ ih kâo sa đaŏ đôč. Ta iâu lĕ Ơi Adai lu, Ơi Adai či kơnah hơdră. Ih ƀuh. Anŭn tơlơi hiăp anŭn hiư̆m pă, tơlơi hiăp ñu pô hă, tơlơi hiăp lĕ, tơlơi hiăp lĕ, tơlơi hiăp cộng sản. Yang sat pơmlŭk hĭ kơ ñu. Bum hiư̆m ta, pual hĭ tơlơi mĭn mĕt wa. Tơdah kâo pơhmutu sa čô rơbat tơkrah lĕ, sa čô lĕ mơ̆ng hlung ia. Ih lĕ krip ih dŏ ôh kâo iâu lĕ Ơi Adai, hiư̆m pă pô ñu thâo đĭ mơ̆, tơdah ih mơ̆ nơru tơkai ñu, nơ̆ mă tơngan ñu. Anŭn yơh tơlơi đaŏ ta khŏm thâo krăn tơlơi đaŏ. Kơđi čar ih khŏm thâo hluh kơ kơđi čar mĕt wa. Ayŏng adơi plơi pla. Yua anŭn kâo ƀuh ră anai kơ ană čar kơmar ta anai lu tơ mơnuih jrôk lĕ. Hơrbăn, hơrbăn, hơrbăn mơnuih anih Tây Nguyên ta dih. Đom abih kơ Yuan ñu. Hiư̆m pă ñu đom kơ Yuan. Tơlơi đaŏ, hmâo sat ôh hiam biă mă tơlơi đaŏ. Tơpul tơlơi nao mă bruă, nao hiam biă mă bruă. Samơ̆ mă bruă nao Yuan iâu nao có tài không có đức, có đức không có tài, cũng như không, kar kaĭ mơ̆n ta, tơlơi hơdip ta. Triăng yơh mă bruă. Nao, triăng yơh nao. Samơ̆ boh ñu ƀu ƀuh ôh. Hiư̆m pă lĕ tơlơi anai. Ñu hmâo tŭ yua ană biă ta mơ̆. Ñu thâo pơtlaih tơčan ta pô mơ̆. Yua anŭn ayŏng adơi mĕt wa. Anŭn tơlơi anai kâo tơbiă tơbiă anai tơbiă ruê. Kâo ƀuh lu, kâo mĕt đa ayŏng, đa adơi, đa mon, ană biă. Tơlơi Yuan pia cần đặt câu hỏi kơ tơlơi anai. Laih dơ̆ng, tơlơi krŭ kar kaĭ mơ̆. Ƀuh pô dih lĕ gah Yuan, ƀuh pô dih nao pơ ƀuh pơ Mi dih lĕ ƀing pơ Mi dih pơ Yuan. Ƀing mơ̆ng Việt Nam lĕ ƀing dih mŭt abih kơ Yuan yơh. Pơ ră anai hlơi dŏ hăng Yuan hơnai. Pơ mơ̆ng lŏn čar Việt Nam dŏ hăng Yuan lĕ dŏ ƀing lĕ pơ Mi dơ̆ng nao dŏ hăng Yuan dih yơh lĕ kơ gơ̆. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta tơlơi. Sa dơ̆ng tơlơi krŭ, kâo ruă ruê lu jơlan. Lu črăn ayŏng adơi mĕt wa. Tơlơi krŭ hmâo mơ̆n ih khŏm duah, ih khŏm thâo. Anŭn kah ih tui. Mrô sa pran jua ih khŏm hăng tơlơi gaih gong. Laih dơ̆ng hmâo pran jua tơlơi hur har thâo khăp. Hiư̆m lĕ tơlơi khăp, hiư̆m ih khăp sa amĭ, ih khăp ama, khăp ayŏng, khăp adơi, ih khăp abih bang mơnuih. Ih anăm mưč kơ arăng ôh. Abih bang bruă hơget ih ngă, ih kơ ngă, ih ngă lĕ anăm bang kơ arăng ôh. Tui anŭn. Ră anai ta hơdip rơnŭk lŏn ala anai mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang, ta hơdip lŏn ala anai lĕ. Ƀu hmâo pô hlơi ôh brơi đu đač. Ih ngă kơ ih hmâo. Tơpul ih blơi sa boh dêh anŭn. Ih hmâo yơh dêh ih. Anai ñu ih hmâo ia sang ôh anai ih thâo nao mơ̆ hă? Ƀu hmâo ôh. Ih hmâo dêh laih, ih khŏm hmâo ia sang. Tơlơi krŭ ih hmâo laih, lĕ ih khŏm pơdah kơ bruă ngă ih khŏm nao. Anŭn kah thâo khăp, thâo iâu kơ ană ƀuôn sang plơi pla. Lu mơnuih. Ñŭt ñu nŏng kơ pô yơh, dŏ pơ anih čar Mi dih ih ƀuh yơh. Dŏ ană čư̆ mă mơ̆ng wia mơthom ka pơdjai truh kơ djai hĭ anai. Wê nao bơni nao kơ ană čư̆ mai anŭn kâo tơña ñu anai. Kâo lĕ ih lĕ thâo khăp, thâo kiăng kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dêga ta. Hơdôm pŏk lĕ hră ih pơyơr kơ ană plơi pla dŏ sang krư̆ mơnă. Laih dơ̆ng ngăn ih djru kơ ană ƀuôn sang arăng čăm ƀing. Kâo tơña ñu anŭn. Mơi hmâo lĕ ñu lĕ hră. Hră hmâo mă, mơi brơi sang jơnum pơ čar Kur ñu lĕ ih ƀuh yơh. Anŭn ñu kâo tŭ pơmĭn ñu pơhiăp kâo lĕ dŭm pluh boh lĕ, ñu lĕ 20 boh yơh blơi sang jơnum pơ čar Kur, prăk mơi hmâo. Phiu mơi hmâo abih yơh ñu lĕ. Kâo lĕ bruă anŭn bruă ƀu djơ̆ krŭ ih ôh. Anŭn mĕt wa, ta khăng đing tơ̆n. Hơdôm wơ̆t. Hmâo tô ñu tơpul kâo hmâo tô ih hăng kâo nao, ayŏng A, ayŏng C hmâo tô ñu anŭn. Pơm tô ayŏng A kơ rơpa asơi, brơi ayŏng C huă asơi ñu trơi lam ƀô̆ A anai trơi mơ̆. Pơ anai krŭ lŏn čar păt anai tăp ngư tơ dih anŭn, plơi nao tŏh ƀơi čar Kur. Hiư̆m pô čar Kur anai djru Việt Nam tơ mơ̆ hă, djru lŏn tăp ngư tơ mơ̆ hă. Anŭn tơlơi anai khŏm ta pơmĭn pơmĭn thâo klă. Djơ̆ kơ mơi tơ ih ôh ayŏng adơi met wa. Brơi ta ƀuh pơmĭn lăng pơklă. Ta anăm dŭt hlŏng ră ôh. Tơlơi đaŏ ta khŏm krăn tơlơi đaŏ mơ̆n. Bruă ngă khŏm thâo bruă ngă. Ƀu djơ̆ ôh arăng lĕ pô hơčâo ƀơ̆ng hơčâo trơi ƀu hmâo ôh. Tơlơi đaŏ kơ kaĭ ôh. Lĕ krŭ Kur Kur. Ih thâo mơ̆ hă? Lĕ anŭn kâo tơña ñu lĕ hă anai sang pơk si kiăng tơ kơ ta ñu lĕ. Kiăng sang pơk si Prăng lĕ sang pơk si. Sang pơk si nao gum kơ ta. Ih lăng lăng hla kơ anŭn sang pơk si, hla kơ Hun Sen ñu pha ria mơ̆. Anŭn ơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ih ƀuh klă. Hla kơ ñu sa đôč. Dah Hun Sen tơp anŭn tơp anŭn mơ̆ kơ. Sang pơk si tơp anŭn tơp anŭn mơ̆ kơ arăng plư ƀơ̆ng ta met wa ah. Yua dah kơt lĕ sang pơk si tŭ jum jĕ giăm ta, sang pơk si lĕ ñu hmâo ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta mơ̆n anŭn mơ̆n. Ñu iâu Jrai yŭ. Yua ta anŭn, ñu kiăng krê wai ta anŭn ta tŭ jum tơ ñu ta bơni tơ ñu mơ̆n. Ñu tŭ jum phung djuai mơnuih ta, ană Jrai ta mơ̆n. Pơ ta lĕ dơ̆ng đa ruă ruê lĕ kiăng mă pă boh kwar pă, ta lĕ Campuchia dơ̆ng ih mơ̆ lŏ wă. Anai ñu tơlơi anai hlơi kiăng blah anŭn. Ta pô ta pơhiăp mă ta pô kiăng Kur ta mĭ blah ta anai yơh. Lŏn ta anŭn ƀu dưi nao mă plơi nao mă čar Kur dơ̆ng. Ta ih hiăp anai kơ mơ̆ met wa, ayŏng adơi ană mơ̆n. Lŏn čar ta hmâo tơlơi rơngai ta tơglĕ čih pơ Kur anŭn, Kur tŭ jum yua tăn plơi pla ta hmâo mơ̆n, đuaĭ kơdŏp pơ anŭn. Kơ hmâo. Djơ̆ yơh. Yua ƀơi anŭn lĕ Jrai ta mơ̆n. Anai yơh. Pơ anai lĕ kiăng nao mă lŏn pơ Kur pă tơ̆ng dơ̆ng anŭn kơ tleh yơh. Pơ kơ yua lu luật quốc tế ih sa lĕ ih soh tơlơi phiăn quốc tế. Dua lĕ čar Kur ih pô anai hil ih ayŏng adơi. Yua anŭn. Anŭn abih bang bruă ta anăm tơlŭk ôh. Ră anai yang sat ñu pual abih bang wơ̆t cộng sản ñu lợi dụng bộ não ñu pơlŭk hĭ ta lĕ cộng sản pơmăt hĭ ta. Hơnai ih thâo kơ yang sat ñu yua hơnai. Yang sat hơnai ñu yua ƀing mục sư anai. Ƀing tơlơi hur har bruă anai. Hlâo đơi khăp lŏn čar jing pơdjai sang anŏ ñu pô. Hiư̆m pă anăm ngă ôh, anăm ngă ôh, lui kơ mơi ngă ñu lĕ. Lĕ anăm nao Nha Trang lui anăm, ơi yă ta nao kiăng lĕ hră, anăm nao nao tah ñu lĕ, anăm pơdah tah ñu lĕ. Hiư̆m, Mi ñu hmâo tơlơi rơbeh hă, tơ nao hmâo rơbeh. Tơlơi truh mơnuih tơ grŏk mơnit mông grŏk hiư̆m lĕ. Hrơi anai tơ anai ñu čăm ih, hrơi ki tơ anai ñu čăm ih. Pơ ih ƀu pơdah pơdah mă mơ̆ng thun 75 ră pơdjai ană djăp tui čun quốc tế mơ̆. Ñu pơdjăp ih yơh. Anŭn tơlơi anai kâo jing dah, mơ̆ng tơlơi rŏ ruê. Ruê, abih bang ta thâo klă, abih ta anăm čruk lian ôh. Wơ̆t tơlơi đaŏ, wơ̆t bruă ngă. Laih dơ̆ng, kâo kiăng tlaih čun dơ̆ng, mơ̆ng kơ anai kâo hmâo hiăp hăng ƀing čar tač rơngiao dih. Ruă ruê, tui tơlơi anŭn gah Y Duen anai, Y Duen Ƀuôn Dap. Mơi bơni tơ ñu, yua dah kơt lĕ. Ñu thâo khăp, thâo čang kơ ană ƀôn sang hil nač kơ Yuan yơh. Pơ met wa ayŏng adơi ta dơ̆ng hiư̆m pă, ƀơi anih. Raleigh, Charlotte, Green. Lu yơh. Mục sư Hin, anai yơh. Wia Matuôt. Lu yơh. Anai ta thâo mă hla kơ ƀing yơh. Ăt sa hla kơ anŭn mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ, čô lĕ mŭt, čô lĕ kơ Yuan, čô kơ Yuan. Anai ta ka thâo pô hlơi kơ Yuan. Mơi ană ƀôn sang ră anai kâo pô, lu kơ ană ƀôn sang plơi pla mơi ră anai. Mơi dŏ lăng met wa. Pô hlơi truh quốc tế, pô anŭn mơi yap, pô jing thâo khăp kơ ană ƀôn sang. Pô hlơi thâo hiăp hă anai đôč, ƀu ngă, tơlơi anŭn ñu kơnơ̆ng ñu pơdjai ƀôn sang đôč yơh. Ñu ƀu dah ngă. Yua kơ kâo mơi kiăng lĕ tơ anŭn, ñu thâo hiăp đôč ñu ƀu ngă ôh. Hă anai arăng ană ƀôn sang, hă anai arăng dŏ lăng kơ bruă ngă, ƀu djơ̆ arăng lăng ih ta ngă khua, ƀu djơ̆ arăng lăng ta čŭt sum yao ao jăk, ƀu djơ̆ arăng dŏ lăng ta mơnuih siam rơkơi ôh met wa. Arăng lăng kơ bruă ngă, khă dah mluk mgu thâo pô tơ mơ̆n. Samơ̆ arăng ƀuh bruă ngă, arăng bơni, arăng tui. Anŭn lah. Yua anŭn, anŭn tơlơi anai tŭm klum, brơi ta thâo klă abih bang, amĭ ama ayŏng adơi plơi pla. Ta anăm čruk lian đưm đă ră hlâo, rơnŭk đưm đing phara, rơnŭk ta anai. Rơnŭk đưm đing ta thậm chí kâo pô yơh. Thŭn 2001 ih thâo mơ̆ hiăp nung wia mơ̆ thâo anŭn. Yua đĭ lĕ čư̆, đĭ kyâo ih kiăng hmâo sóng. Điện thoại trắng đen, điện thoại X-Men anŭn. Mơi blơi anŭn hơdrơi kơ pioh mơ̆ blơi, ih ƀuh. Samơ̆ čem hơpô điện thoại anŭn lĕ čem ih thâo mia pô plơi čem. Ƀôdah čem pô plơi anŭn. Ih lŏ kăk ñu ƀu djơ̆ kăk tơ anai ôh blơi. Ñu yua tài khoản anŭn. 350. Anŭn mă bruă hrơi anŭn 15.000 đôč, mĕt wa. Hrơi, 15.000 đôč hrơi mă bruă. Ih tơ̆ng lĕ. Pơ kăk ñu lĕ 350. Wơ̆t tài khoản ñu in blơi sim, blơi sim ƀu djơ̆ rai rơnŭk anai tơnap mă. Ñu blơi dih, blơi kơ ñu trang dih ñu blơi. Apah arăng blơi mơ̆. Dah huĭ kơ lĕ ƀu djơ̆ ih tơña tŭ ayŏng adơi plơi pla tŭ pơ čar Mi dih. Mơi thâo, ƀing yă bruă mbĭt. Yua anŭn. Mơ̆ mơ̆ ñu. Thậm chí hiăp nơ̆ rai anŭn pơ čar Mi, ơi khua ha hiăp hăm mơnuih pơkŏn hiăp mơi kăn thâo lĕ. Mơi krăn mơ̆ đŏk dih yơh. Ƀu yơh. Yua anŭn. Pơ rơnŭk ta anai ñu iâu thời buổi 4.0 lĕ anai nă, ƀuh rup kâo, ƀuh rup ih ră anai anŭn. Hiư̆m pă. Ta dŏ pơhil nač mơ̆ kơ ta. Hiư̆m pă ta ƀu ƀuh hăng ană ƀôn sang ta. Ta mơi ta dŏ hlao pơ Mi ta, ta mơi dŏ hlao čar Thái, plơi mơi, ƀu djơ̆ plơi mơi ôh anai, mơi dŏ dŏp. Ƀing ayŏng adơi plơi pla mĕt wa khŏm dŏ čar Mi ta ñu ngă hlŭn Mi. Anăm mĭn ôh lĕ kâo blơi dêh dêh kâo, sang sang kâo, sang Mi, lŏn Mi kơ mĕt wa. Khă dah ñu yap ih quốc tịch tơ mơ̆, samơ̆ ih lĕ jing sa čô mơnuih ñu iâu tị nạn đôč. Mông hiam klă ih hăng Mi ăk ih, mông tơ Mi hmâo tơlơi rŭng răng anai, ñu pơkiaŏ đuaĭ, ñu kual ană ñu pô, ñu ƀu kual ta ôh. Mơ̆ng pă ta rai mơ̆ng anŭn ñu pơkiaŏ đuaĭ ta. Anŭn yơh. Pơ lŏn čar ta ƀu kĭt khăp ôh, ta ƀu krŭ ôh, ta ƀu kiăng ôh, hiư̆m pă lĕ. Hlơi či krŭ kơ ta. Anŭn mĕt wa, tơlơi anai brơi tơ ih thâo. Anŭn mông anai kâo bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ayŏng adơi hlâo abih mông laih. Anai 11 mơnit 50. Ruă ruê kơ ană ƀôn sang brơi thâo pơñen. Ta anăm rŭng răng sang ta kơ tơ khăp pap abih bang ih kăp lăng tŭm asăp mơi đŭng blŭ. Bơni ta ƀăn ih ta bye bye.